alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára 24 breaking news or murubbi hozorot báiyain maijja ókkol, ulamaye keram, maistor maistor, onora bekkúnore salam ar dua. Onora keén asó, bála asó né? Alhamdulillah, Allah more bála raikké, onora bekkún bála táiba buli acá gorí, ar har tuáñra dua. Ó yián thík hotá, mor báiyain post sibi dara giyé diya. Zibá uggwá Western news media asé, media híbattú tuli dóijje dahá zar, ar oinno oinno media ókkolottú tuli dóijje, Mabbagir media ttú tuli dóijje post yiánore. Toi yiánor mazé baikká gorí leikké, Mabbagir híyanor mazé ebbe lamba cúra gorí leikké. Ekkán media, uggwá media mazé dhoilla dhoilla leikké. Toi yián ekkán baikká mikká hoté ekká asé né gó. Toi ze báiyain de fori tori faro báiyain, mastor báiyain, daktor báiyain, nizore nize mafi so, maf di so. Eçé hoódde hotá gín loiyaré añárattú ki gorá foribó? Añárar generation or halot ki óibo? Añárar fuaindor generation, ane wala nosol ókkol aibó de, inor halot ki óibo? Bekkúne de asé maf di sai faribá, bekkúne buzi faribá. Buzá mutabek amol gorá foribó de. Toi híyar bade yiánte baikká gorí hoiyum, hás gorí golot solot óile maf gorí diba, thani thuni Allah falaiba. Hóde Bangladecor mazé foóñssi goi de musolman dukkíto ókkol, Arkanor zobinottú neeliyaré Bangladecor mazé foóñssi goi de, inore wafes goríbar mabalar mazé Mog bagire golaiyaré mocuwara gorón nan zoruri. En hoór. Te e hotágan hoçé hoiyé de óile, gotá hailla uggwá Luncure kounsir mazé uggwá zibá uggwá miting óiye, hár ettór mazé gura mikká, gura mikká uggwá miting ó, bodda bana. Híbar mazé de asé, zibá uggwá Americanor loiddo John Singh buli hoó, híbaye hotá yián hoiyé hén hoór. Te musolmanore wafes goríbar mamala yiánor mocuwarar mazé zibá uggwá Bangladecor government ya tamada Daktor Yunus sáb, híbayó de asé hotá yián yar age hoil, híbayó statement yián niyalaiyaré, híbayó de asé agree goijjé. Bade zibá uggwá Kobba Kulada Magar Ukata Antonio Guterres, híbayó de asé hotá yián hoiyé, musolman inore Arkanor zobinor mazé wafes goríbar mabalar mazé Mog bagire hámaha golaiyaré mocuwara gorá foribó. Kiyólla hén hoilé, Arkan State hóde, ya campaign hóde, yiánore hóde, 17wan, yiánor mazé 17wan town asé, 17wan townor mazé 14wan town de asé Mog bagir átor mazé, tará kobza gorí félaiye. Hétolla taráre hámaha, itaráre musolman inore wafes goríbar mazé Mog bagire golaiyaré mocuwara gorón nan zoruri hén hoódde. Te zibá Americanor loiddo asé, híbaye hotá yián hoiyé. Zibá Bangladecor Daktor Yunus sáb, híbaye agree goijjé. Zibá godi asé Kobba Kulada Magar Ukata Antonio Guterres, híbaye hotá yián hoiyé, yar age yó hoil. Toi híyar bade mor báiyain hotá óilde dur, onora buzi faro buli acá gorí. Híyar bade toi mor báiyain, onora bekkúne dekór ze báiyain musafiri neilló, Allah dile de asé, ekkán dec dur óile ek kelas mane boijjé de dur, demak bare buli hoór. Te onora yó tura mura dekór. Fottí decor mazé ze, hás gorí Malaysiar mazé tinnúa koum asé, bodda majority beci ola koum, uggwá Malay, uggwá Cina, uggwá India. Te báiyain, Cinar bote Cinattí community asé, bout asé, Cinar bote, Cina koumor bout. Indiattí yó community asé, Indiar koumor bout asé, Malayattí to asé de asé. Te yá mor báiyain, tará añáráre zodi wafes goródde óite gele, hondilla gorí goríbo de, ar in zanor hefazot hon óibo, safety security táibo de, international force táibo de, baade asé añárar community añárattí táibo de, añárar tonzim añárattí táibo de, añárar vote añárattí táibo de, añárar citizenship, citizen right, añárar right zedún asé, oinno koumottú zendilla right ókkol asé, héndilla right ín beggún completely añáráre dibo né. Ín beggún añárattú tadarut gorí sai baade zon beci betor. Te híyar baade mor báiyain, toi añáráre tará moumto gorí aró duñrai diyé de, genocide gorí, zohóm gorí aró duñrai diyé de, héndilla hoddún añára koum. Te añárattú héçe dile, héçe majority óiye de añára ek lombor. Ek lombor majority óiye de añárar musolman, añárar Rohingya ókkol. Yáni Mongdu, Busidong, Rasidong zin asé, inor mazé majority óiye de añára musolman. Te hísabe añára agor dóilla lenda funda zaile óibo né, Yar age yó bout motto UN e héndilla de asé, repatriation gorí aré manúic ókkol Arkanor zobinor mazé loi giyé de asé, beggúnoré lenda funda loi giyé de. Yá loi giyé de hom, yá loi zaibó de beci. Edún manúic añára lenda funda keéngorí zaiyum? Ó báiyain, añáráre Mog bagiye, Mog bagiye Arkanottí hoor aníyaré hoor findái, cendar findái, tikka matát di héndilla gorí loi zailé óibo né? Zar hoor tattí findí aré za foribó, zar cendar tattí findí za foribó, zar tikka tattí matát di za foribó, zar dórmor hotá taré hoó, zar dórmor hotá tattí hoó foribó. Buijjó né? Añára zodi agor dilla lenda funda zailé, añárattú ódode fiça hái, mara hái, mori tori, boum félai, toum félai, ere ódode Bangladecót aiyóre fara foribó. Bangladecót aiyóre morar bútore zibon haça foribó. Hétolla añára Rohingya koumottún community self defense goríya tonzim hámaha táa foribó, añárattú añárar border táa foribó, añárar citizen right zedún asé, edún bekkún táa foribó, añárar right ókkol zedún loi félaiye, bekkún wafes faa foribó, wafes aní diya foribó, hín bekkún añárattú táa foribó. Toi bas, héndilla óile añára Arkanor mazé zai faijjum deri. Añárar nize baze cendar findiyum, nize baze hoor findiyum, nize baze tikka matát diyum, nizor border átot loiyaré, nizor tonzim, nizor community átot loi Arkanot goliyum. Yián óilde añárar right. Añáráre ódode agor dilla zodi lenda funda no nizailé yó Mog bagiye aiyóre hoor findái, cendar findái, tikka matát diyaré zodi añáráre gom banaiyaré zodi héçe loi zaitó dekíle, íba no óibo. Íba no óibo honó ottót, ódode tará añáráre montok goríbo, añáráre ódode de asé harottor mazé, harottor mazé añáráre tará zalaibó, furaibó, añáráre duk dibó. Hétolla mor báiyain, hotá óilde eddur, onora bekkúne buzí faró buli acá gorí. Allah dile bekkúnore Allah e demak diye. Zar zar buzé te bála óile bála, zar buzé te bála hén hoóde murubbi ókkole keén keén hoó be házor mikká. Ar ó, yiánottú onora bekkúne buzí farar, añárattú keén gora foribó no foribó. Te hé hísabe ehón añárattú zibá uggwá hók jamat asé, yián baade añárattú ar honó ham nái. Añárattú ham yiánore bekkúnottú mili zuli aró gora foribó. Ham yián eri di no faijjum. Ham yián eri dile añára dukkót fori zaiyum bái. Añárar tonzimore zodi añára eri di félaile, añára zodi añárar tonzimore hárai félaile, añára beci dukkót fori zaiyum bái. Añárattú honó uggwá kabba kula tamma gaile aiyók, Mog bagi aile aiyók, ze aibó aiyók, añárattú añárar tonzimore átot loiyaré hotá hoó foribó. Añárar border átot loiyaré, añárar tonzimore átot loi añárattú hotá hoó foribó. Añára lenda funda hotá hoile ham no óibo. Ese buzí faró buli acá gorí. Lamba ói giyé, maf gorí diyo. Tani tuni Allah bálai bade. Assalamu alaikum.